Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. My ear don full o. Sarah Martins don do the worst to Judy Austin o. Sarah Martins dey draw Judy Austin likpi likpi, lakpa lakpa, like say tomorrow no dey. Like, wetin really cause this their war, my people? Wetin cause the war of two besties? Like, I don't really, me, hey God, God no dey sleep o. When you serve a mighty God, God, he no go lie lie abandon you. Why? Because you dey use all your heart take dey serve am. You dey use all your heart take dey serve am. My people, my people, all of una know the one wey we dey now. See, the stage wey we dey now, the season of the film wey we dey now for this matter since more than 1 year. Na season of Sarah Martins and Judy Austin besties that ended up just like that few days ago. All of una know say Sarah Martins say he no talk am say he no be friend with Judy Austin again. But Judy Austin has really done something that she never expected that she will get from Judy Austin. My people, una know say that kind thing dey pain. Person wey you dey take bobo from for every time, and that person never ever take bobo for you. Because say you just talk say now, okay, you need peace. No be say you no wan be friend with that person again, but that person just turn around to become your enemy. Una know as e dey be now. As we dey talk, Judy Austin, the Ekwesu, she never still return Sarah Martins 1 million naira. Una know where Sarah Martins go today? Hey, hey, wahala no dey finish. Judy Austin village na Sarah Martins go today, my people. Information just dey reach me now say Sarah Martins go Judy Austin village, go drag Judy Austin parents because of her 1 million. Go warn them. Una know say Sarah Martins say she no go rest. Una know say Sarah Martins say she know say make Judy Austin no block her, block her for everywhere. But make she return her 1 million. Make una no forget say Sarah Martins talk am say if Judy Austin no return her 1 million, she go drag her, drag her, drag her to the extent that her bobs wey dey her front go turn to slippers. Oh, shegbe, shegbe. Una know say Sarah Martins don go ask for forgiveness from Pete Edochie. She don go beg Pete Edochie to forgive her, that make Pete Edochie no just vex for everything wey she support Yul Edochie and Judy Austin to do to the family, gbogbo and gbogbo, like that, like that. And yet, Judy Austin no still call her, tell her how she want to return her 1 million. That's why Sarah Martins come carry leg join leg. Sarah Martins say she come suffer go meet the parents. They say Sarah Martins go meet the parents of Judy Austin for their village. Go tell them say make una warn una daughter, because that money, true true, that money na her business money. She say na her business money, that she no need wahala. Make Judy Austin return her money. Yes, so they say Sarah Martins go tell Judy Austin parents say make Judy Austin return her money o. That if Judy Austin no return her money, that she no go take am. Like una know say Sarah Martins talk am worldwide. She talk am, she say she no go leave that money. She say that money na, that 1 million na burger to her, to buy burger to eat. But the way wey Judy Austin take do am, that she will not let go of that money, that Judy Austin must return her money to her. My people, true true, wetin they say make you do, you no do am again. You say you go fit do am, they pay you put. Friendship no dey reach business. This is her business. Judy Austin, the Ekwesu husband snatcher, return Sarah Peter. I say Sarah Peter, let make una know wait. Return Sarah Martins money to her. Sarah Martins go do you shege lo. She go do you shege. You know say Sarah Martins dey look for everywhere when she want to expose Judy Austin, because Sarah Martins did not only come out to reveal all this secret. Number one, Sarah Martins dey vex of Judy Austin since then. Sarah Martins dey vex of Judy Austin, say Judy Austin dey, she dey collect boo boo for Judy Austin, but Judy Austin no wan collect any boo boo for her, especially where Sarah Martins, therefore they drag Sarah Martins, say na Sarah Martins pay person make dem take kpai Queen May daughter enemy. Judy Austin no still come out. The thing provoke Sarah Martins. That's why Sarah Martins come out. Before God come still give her woto woto. That's why Sarah Martins come out. Come talk and say she no want collect boo boo for anybody again. She no talk say her friendship with her don end, but she no want wahala again. She want dey on her own. Make people abeg. She no get hand for the Edochie's family matter again. My people, my people, who wan settle these two besties fight? Who wan settle am? All I keep saying is that the God of Queen May is working. The God of Queen May is at work. Because na only when God dey with you, na im go make all your enemies dey fight themselves like this. Somebody when they gather, dey fight one person. Now, na both of them na come dey fight themselves. Both of them. And Sarah Martins dey use am take dey knack chest. She get secret about Judy Austin. She get many secrets about Judy Austin wey she want make she reveal. And if Judy Austin, make una no forget, Ugezu Ugezu don warn Judy Austin. Ugezu Ugezu say Sarah Martins na the last person wey Judy Austin for provoke. Say Judy Austin not supposed to provoke Sarah Martins at all. That because Sarah Martins has done a lot for her. And she knows say Sarah Martins knows so many of her secrets. That Sarah Martins not supposed to be the vex of her at all. But we dey very surprised. We dey very surprised. True, true, wetin Judy Austin do? Even as at that, say we all know say na God na him wan punish the both of them. Even as that, say we all know say na God na him wan deal with the both of them. But at the same time, Sarah Martins, I wish Sarah Martins use sense. This matter for not reach like this. This matter for not reach like this. Now, now that they come out, they come dey post different kind of things. They come turn to motivational speaker. She and Judy Yul Edochie. You people should go and pay. Una be debtor. Do you guys know that these people are debtor? They dey owe Sarah Martins money. They dey owe Queen May 100 million naira. Hey. They never know how they want to pay the money now. They dey run kitikiti, they run katakata. Sarah Martins, so their friend come still join her. You guys see that these people, God is really dealing with them. Whatever one sow is what he or she will reap. As they sow bad thing for Queen May life, na the bad thing that they reap. So why Queen May dey reap her goodness? Why Queen May dey reap her goodness? Then Judy Austin and Yul Edochie dey reap all the bad wey they sow. So my people, I say make I come give una the information. Say Sarah Martins go Judy Austin parents house today. Go tell them wetin dey go on. How everything take happen. How he take talk say he no want collect boo boo again, that he just need peace. But he no talk say they no be the friends again. But they turn out to enemies. So for that, and 1 million they should return it. They say no be small thing. So my people, God go bless una. Una do well for una love and support. Don't forget to help me share, like, leave your opinion at the comment section. Follow me on my Facebook page, Jane Gist. Subscribe to my YouTube channel, Jane Gist TV. And also, don't forget to share this video. God bless you all. Bye bye. Ciao.